Malawi Brief. Posachedwa apa tikupasirani nkhani madzulo lero pa 8 December 2025. Khalani pomwepo. Nazi nkhanezi bwino lomwe bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB lauza Malawi kuti asapereke ndalama ina iliyonse kwa mwachinyengo kuti ndondomeko yofuna kusintha umwini galimoto ifulumire. Amene akugwirizira udindo wa mkulu wa ACB a Gabriel Chembezi wanena izi mu mzinda wa Lilongwe atayendera nthambi ya Department of Road Traffic and Safety Services. Malingana ndi Achembezi, achinyengo ena akumabera Amalawi powauza kuti apereke ndalama kwa anthu ogwira ntchito ku DRTSS komanso ACB kuti ndondomekoyi iyende mwamsanga. Achembezi anayankhula motere ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola ku Lilongwe. Nabwera kunoko napanga surveillance kupanga pretend ngati kuti ifeso kufuna tisinthe magalimoto, ndipo munthu alipo amene walandira ndalama kuti ndikufuna ndalama iyi ndipatse wakuti ndipatse wa ku ACB asakudziwanso kuti ife ndi aku ACB. Anthu amene otama tafufuza ndipo tama ndeni mafuna ndiuza anthu kuti akabwera ku office road traffic aonesese kuti ndondomeko zoperekera ma documents awo zayenda bwinobwino ndipo asapereke ndalama kwa munthu wina aliyense. Ife ku ACB tikupanga clear magalimoto onse amene abwera masiku 3 asanakwane. Kampani yophika magetsi mdziko muno ya Electricity Generation Company Egenco yatsimikiza kuti pofika kumapeto kwa mwezi uno makina opangira magetsi okwana 31 megawatts ku Tedzani omwe adawonongeka mwezi wa Disemba chaka chatha akhala atayambiranso kugwira ntchito. Mkulu wa Egenco William Liabunya amalankhula izi kumalo opangirapo magetsi a Tedzani pamene nduna ya zachilengedwe zamphamvu ndi migodi a Jean Mathanga adayendera ntchito yokonza makinawa. Nayo madzulo ano Daniel Zimba. Makina opangira magetsi otchedwa Tedzani 3 Unit 5 adawonongeka pa December 4 chaka chatha ndipo ntchito yokonzanso makinawa tsopano ili kumapeto. Moti mwezi uno ukamatha ati makinawa ayambiranso kupanga magetsi okwana 31 megawatts. Malingana ndi mkulu wa Egenco William Liabunya, Tedzani 3 Unit 5 ndi amodzi mwa makina opangira magetsi amene ndi akalekale moti zipangizo zake zimasowa ndi chifukwa chake makinawa atenga nthawi yayitali asanawakonze. Iwo atinso mavuto azachuma nawo akusokoneza ntchito yopanga magetsi mdziko muno chifukwa kampani yogawa magetsi ya Eskom sikumapereka ngongole mwadongosolo ku Egenco ikagula magetsi kuti igawire anthu. Monga mwaonera tapita pa tsogolo ndithu ndi ntchitoyo ndipo tikuyembekeza kuti pakutha mwezi uno 31 megawatts ya Tedzani 3 machine number 5 ikhala itabwerera. So chachikulu chikuvuta panopo ndiyoti tipeze maspares amenewo komanso tipeze forex. Nkhani ya forex ndiyo yomwe yakula yomwe kutilepheretsa kugwira ntchito yathu bwino. Ndipo nduna yoona zachilengedwe zamphamvu komanso za migodi a Jean Mathanga yayamikira kudzipereka kwa Egenco popanga magetsi mdziko muno ndipo yati boma lipitiriza kuthandizira mabungwe a Egenco ndi Eskom. Ndi chidwi chawo cha boma nchotaonetsetsa kunena kuti no zofunikira pa nkhani yopanga magetsi zikhalepo. Pali nkhani ya mashini amene akhalitsa nthawi yayitali, pali mashini anapangidwa ena ma 60 chakuti amene ma 1960 chakuti amene akukhabe mpaka lero. Ndiye chidwi cha boma nchona uli chionetsetsa kuti mashini wote kamaenda tidzikonza pang'ono tidzigula nyowani kumaonjezera kuti khale tikuyenda ndi makono. Pakadali pano Egenco imapanga magetsi okwana 444.5 megawatts omwe 88% yake imapangidwa ndi madzi, 12% imapangidwa ndi mafuta komanso ena 1.3 megawatts amapangidwa ndi dzuwa. Bungweli lili ndi masomphenya ofuna kuonjezera mphamvu ya magetsi amene limapanga kufika pa 2343.67 megawatts pofika mchaka cha 2040. Bungwe la Malawi Bureau of Standards motsatira lamulo la bungweli lataya sikelo zomwe zili zosokonezedwa komanso zomwe sizikugwirizana ndi lamuloli. Lamuloli limapatsa mphamvu Malawi Bureau of Standards kuti ilande, itaye ndi kuunika zida zoyezera zomwe zilibe zoziyenereza. Miriam Mulaga akusimba zambiri mu ripoti.
polankhulapo pamwambo mu mzinda wa Blantyre, wamkulu wa bungwe la MBS a Thomas Sengani Malunje ati cholinga chawo ndi kuletsa amalonda kusokoneza masikelo kuti apusise makasitomala komanso kupanga zida zosagwirizana ndi zomwe MBS kufuna monga mwa malamulo. Malamulo a dziko lino omwe timayendetsa bungwe lathu amatipatsa mphamvu kunena kuti masikelo omwe sayenera kupezeka pa msika komanso ena amene akugwiritsidwa ntchito malo olakwika tiyenera kuti tialande. Iwo anenanso kuti masikelo olesedwawo amakhuza kwambiri mchitidwe wa malonda chifukwa anthu ambiri ogwiritsa ntchito masikelowo amasokoneza kuti apeze ndalama zambiri. Amakhala ndi zifukwa zambiri zofowoka. Amakhala kunena kuti kamuvi kaja koyendetsera munthu amatha kukasuntha mukugwiritsa ntchito. Iniyo mwapita ndi thumba lanu lachimanga 50 kg. Akagwira kamene kukasuntha tayesa ija kakuonetsani 42 kg nditi mwaluza. Ogwiritsani nyama basi half kilo ayonjezera kumona ngati yakwana 1 kg. Awonjezeranso kuti ntchito iyi ifika nzigawo zonse za Malawi kuti alese kuyitanisa masikelo olesedwawo. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yapempha eni chuma komanso makampani kuti akhale ndi chidwi chokhazikitsa mafakitale komanso makampani mu mzinda wa Mzuzu. Mkulu wa konsoloyi Agomezani Nyasulu ndomwe ayankhula izi atatsegulira malo ochitirapo zilinganizo zosiyanasiyana otchedwa Ryan Events Garden ku Dunduzu mu mzinda wa Mzuzu. Kumeneko kudapita Feston Malekezo. Anyasulu anati mzinda wa Mzuzu ndi umodzi wa mizinda mdziko muno umene ukukwera kwambiri potengera chiwerengero cha anthu komanso chuma zimene zikubweretsa kwambiri mwayi kwa ochita malonda kusakhazikitsa malonda awo mu mzindawo. Iwo anati kukonzedwanso kwa bwalo la ndege la Mzuzu ndi mwayi winanso wapadera popeza kuti izi zathandizira kuti ntchito zopa alendo zapite patsogolo zomwe nzabwino kwa ochita malonda. Ife chachikunda timayika ma standards, ma minimum standards amene anthu timafuna kuti azisatira. Kaya ni mahotelo sikuti aliyesa ngozuka kunena kuti iyi ndi hotelo iyi ndi lodge koma timayika ma standards amene anthu amayenera kuti azisatira. Komanso akamamanga asanamange timapempha kuti abwerese ma plans awo kuti abwere ku city tiyaunike ngati ma plans amene achakuyankhulana ndi ndondomeko yathu. Mwini wake wa Ryan Events Garden Anthony Mukumbwa apempha Malawi kuti azigwiritsa ntchito malo ngati amene atsegulawa popeza kuti akupereka mwayi woti munthu ngupumulako komanso kupanga zilinganizo zosiyanasiyana. Iwo anati kukhazikitsa kwa malowa anakutenga mapulani a konsolo ya mzinda wa Mzuzu omwe amatchulanso zokhala ndi malo abwino ochitapo chisangalalo komanso misonkhano. Ndaona masomphenya asita amene wawo nazatenga zimene zokuti ya ifeyo tichite implement ngati Ryan. Tichite implement zimene asita anapanga mu plan yawo. Ndi malo awawa kuzichika zinthu zambiri. Ndi phase 1 iyi. Zambiri zimene tipange. In just phase 1. Phase 1 ikuthandiza kuti tindi malo amene tindi garden. Ngati muonera papa. Garden yokhayo ikutenga 500 garden yokhayo. Okay? Komanso tikufuna kuti zikulu ngati misonkhano ya charity amene mchizungu timati crusade zikuchitika papa. Pamalowa patha kuchitika misonkhano ya panja, mapemphero, zoyimbayimba mwa zina ndipo anayamba kumangidwa mchaka cha 2013. Pa tsiku lotsegulira malowa kunali zochitika zosiyanasiyana kuphatikizirapo mayimbidwe ochoka kwa oyimba monga Christopher Perry komanso Alan Chilwa. Boma layamikira kampani komanso anthu ena olemba ntchito ena ponena kuti akuthandizira pa chitukuko cha umoyo wa anthu komanso dziko. Nduna yoona za ntchito a Joel Chigona ndiyo yanena zimenezi mu mzinda wa Blantyre pamene bungwe la Employers Consultative Association of Malawi limapereka mphotho kwa anthu olemba ntchito amene achita bwino. Achigona anayankhula motere. Maso chachikulu tifuna tifokoza anzathu amene abwera kuno makampani amene abwera kuno famene amatilembera anthu ntchito maso akwalipira bwino akwapatsa environment yabwino zinthu zimene zizi zikutisangalatsa ifeyo ngati boma ndipo tilokhutira kuti tigwira nawo ntchito. Ifeyo tikungofuna kuonetsetsa kuti ma policies athu ali bwino kwambiri kuti anzathu amene akulemba ntchito anzawo aonetsetse kuti malamulo a ntchitowo akutsatidwa asazunze anthu. Ma policies ambiri ndaona kuti anthu akakhala pamalo a ntchito
azisamalidwa. Anthu amene akugwira ntchito ngati alosangalala zimatithandiziranso kuti tikhale ndi Malawi wabwino. Chifukwa anthu ngati angopita mapanga strike Malawi sangatukuke. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times. Mkulu wa bungwe la Employers Consultative Association of Malawi Ane Chavula adati kudali koyenera kupereka mphotho kwa olemba ntchito amene akuchita bwino. Makampani amene wawo bwino wawo ndionena kuti atha kusamalira anthu awo ogwirira ntchito, komanso akhala onena kuti akumatenga udindo kukweza dziko lino, kuthandiza dziko lathu kuti litani litukuke. So usiku uno zimene tikupanga zimene ndizofunikira kwambiri, chifukwa chonena kuti ndiye kuti tiliziwitsa dzikoli kunati makampani amene akuchita bwino dziko muno ndi ameneyo. Pakhala pochitika zambiri, nkhondo zimene zikuchitika m'mayiko ena zimatikhudza ngati Malawi ifati sitimayima patuka. Ndiyeno chakhala zochitika zambiri komabe makampani athu akuchita bwino. Kampani ya Old Mutual Life Insurance yaonjezera ndalama ya masewero a mpikisano wa masamu kuchoka pa ndalama zokwana 33 million kwacha kufika pa 45 million kwacha. Masewerowa omwe amachitika mothandizana ndi nthambi ya maphunziro amasamu ku sukulu ya ukachenjeri ya Mzuzu. Cholinga chake ndi kulimbikitsa ana a sukulu za sekondari kuti adzikonda maphunziro amasamu komanso science. Loveness Lega walemba ripoti lomwe akuwerenga madzulo ano ndi Feston Malekezo. Poyankhula atalengeza kukweza kwa thumba la ndalama zoyendesera mpikisanowu, mkulu wa kampani ya Old Mutual Life Insurance Amaki Miwamba anati pakadali pano ayamba kuona zipatso zimene zatumphuka kuchoka mu mpikisanowu. Amikwamba anati pomwe ophunzira ali ndi nzeru za masamu ndi zopindula pa chitukuko cha dziko la Malawi. Ndiyofunika kwambiri chifukwa choti kuti anthu apange innovate o anthu apitise patsogolo chuma, kufunika kuti anthu adziwe mathematics amafika mbali zonse zofunika monga za technology ndi zina zotero. Nde ana school akakhala ndi chidwi ndi mathematics tikukhulupirira kuti chitukuko cha dziko chizapita patsogolo. Poyankhulapo wachiwiri kwa chancellor wa skulu ya ukachenjere ya Mzuzu Wells Singini anati mpikisanowu ndi wabwino ndipo ayamba kale kuona zipatso popeza kuti chiwerengero cha ophunzira amene akutenga maphunziro a sayansi komanso masamu chayamba kukwera kwambiri pa skuluyi. Tikati tikambe kazama innovations, ma innovations amabwera kuti ku ICT, kama innovations amabwera kuti ku climate change, kandi ku technology development, konseku kuti zinthu zitheke zimafunika masamu. So masamu ndofunika kwambiri kuti pali ponse tikati kulimbikisana athu kuti akhale okonda masamu chifukwa ndiye chiyambi cha science, technology and innovation. Tikaonanso mara 2063 naiso inagwiritsanso kwambiri pa nkhani ya science, innovation and technology. Anaonanso kuti limene ndiye gwero loti ziko litukuke. Kampani ya Old Mutual yakhala ikuthandiza mpikisano wa masamu kuyambira mchaka cha 2015. Kampani za pansi pa Nico Group kuphatikizapo NBS Bank komanso Eris Properties zapereka thandizo la mipando ya ndalama zokwana 97 million kwacha ku sukulu ya ukachenjere ya University of Malawi mu mzinda wa Zomba. Mkuloona za malonda ku Nico Group Ataweni Gondwe Shawa ati kampani yachita izi pofuna kuthandizira ophunzira ku university. Zambiri mu ripoti la Luwereni Mpasa madzulo ano koma kuwerenga ndi Daniel Zimba. Atkawa ati thandizoli likulimbikitsa ubale omwe ulipo pakati pa kampani za Nico ndi sukuluyi polimbikitsa maphunziro apamwamba. Naona kuti ana skulu kwaphunzitsa si maphunziro onse okha klasi kapena mabuku okha. Koma kodi mwana pophunzira bati wakhala bwanji wakhala bati ndipo akuzopanga concentrate kodi munthu ungaphunzira choyima sizingatheke. Ndichaona kuti infrastructure imene zinthu zofunikira zimene zizaperewera University of Malawi tinaona kuti nchofunikira kuti ife tilowepo tipereke madesk amenewa ndi mipando imene kuti ana athu a school amene akuphunzira ku University of Malawi akhale comfortable, akhale oti akasuka achita focus za maphunziro osati kuti ndakhala pati kodi ndikuphunzira choyima
mwaona. Registrar wa sukulu ya UNEMA Martin Matululu ati sukuluyi ili ndi ophunzira opitirira 15,000 ndipo mipandoyi idzathandiza kuchepetsa vuto la kusowa kwa malo okhala ophunzira. Vuto lalikulu limene ali nalo ndikuti ma students athu amasowa malonda angakhaleko kumapanga ma discussions awo komanso mwina maloti angapeza kukhala kumalandirapo zakudya zawo. Ndi imene challenge imene mapinja asanabwere. Ndi ma students ambiri kwambiri kuposa 15,000 koma space amene alipowa sikuti sakukwanira kuna students 15,000 amene tili nawo. Komano pakali pano chifukwa chakubwa kumadesk awo at least vuto lwakangata chapanga. Ndipo mtsogoleri wa ophunzira ku UNEMA Ayatuta Mulungu wapempha mabungwe ena kuti atengere chitsanzo cha Nico Group pothandiza sukuluyi. Kuyambirira kupanga ma discussions pa campus pano pa mavuta chifukwa chakuti ma desk tinalibe pokha tinalibe ndengati upanga ma desk ndoti anthu omwe ankapanga wanalo chepa komanso ndoti pokha pake pakhala pachani pabwino. Thandizoli ladza kutsatira pempho la sukuluyi lokhudza vuto la kuchepa kwa Mpingo wa Time of Repenting and Deliverance Ministries wapempha kugwirana manja pakati pa adindo okhudzidwa kuti ayike chidwi chothandizira achinyamata kukhala odzidalira pachuma. Mbusa wa mpingo Albert Mpende akukhulupirira kuti izi zithandizira kuchepetsa vuto la kusowa kwa ntchito pakati pa achinyamata. Iwo amayankhula izi m'boma la Chikwawa pamene mpingo umogwirizana ndi bungwe la Compassion International amapereka zida zogwirira ntchito kwa achinyamata omwatsiriza maphunziro aluso la ntchito zamanja. Mtolankhani wathu Emmanuel anayankhula ndi Ampende motere. Ngati mpingo umakhala ndi ma department osiyanasiyana amene apezeka pa mpingo pano. Ndipo department imodzi imene makamaka pa mpingo pano ndi maka utumiki wa ana. Kuyambira ali ang'ono nazale kufika mpaka ngakhale timati mukulufu. Andino nkupita kwa nthawi ngakhale ana wati mathandiza mawu a Mulungu komanso nthawi zina patali zakuthupi kunachitika mwamwayi kuti kunabwera anzathu ena amene a Compassion International amene maka na onse anabwera ndi utumiki umene wa anawo. Cholinga chake chachikulu nchonazo kuti anawo atulutse mu mphawi mu dzina la Yesu. Ndiyeta panga nawo amene wachiyanjano ngati partnership nabezo namba magwirira ntchito limodzi kuyamba kumuthandiza mwana maka ali mimba mpaka nakufikira kuti afike zaka 22. Apostle Albert Mpede. Ndi nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu madzulo ano.